сыԥха. Амҩа сықәуп, сгәырӷьо сықәуп, аеҵә кыдуп имҵаха. Шьыри-ҭари сашҭа шәҭали, шьыри-ҭари, амалықьцәа шәԥырԥыруа. Бзиабароума изышәымҳәозеи, шьыри-ҭари, аӡыркәиқәа шәызбылуа. Абас ҳлахҿыхӡа аԥсуа культура агәашәқәа ааҳартуеит. Шәзыргәырӷьаша асасцәа ҳамоуп, шәахәаԥшла ҳдырраҭара. Ацәа салнахит, прадеда, са сахьықәиаз сгәы ҩархан. Имҳәа-мырза ҳәыс дазгада, дарбан иеимырҵәаз уаха? Дарбан иеимырҵәаз уаха? Игозар аԥсуа ҽа, прадеда, прадеда, иџьанылеит амҩаду, иџьанылеит амҩаду, иџьанылеит амҩаду. Игозар аԥсуа ҽа, прадеда, прадеда, иџьанылеит амҩаду, иџьанылеит амҩаду, иџьанылеит амҩаду. Знык ишандаз, урҭ ирмоуаз аҳаҭыр, урҭ ирмоуаз аҳаҭыр. Сқыҭа иалыҩуеит, прадеда, ашәа бзиаӡа шҭак иазнеит. Зегь, прадеда, ԥсыс ирхалеит, амза ԥшуеит ишьанханы, ах, ишԥацои сгәы ҭԥрааны. Игозар аԥсуа ҽа, прадеда, прадеда, иџьанылеит амҩаду, иџьанылеит амҩаду, иџьанылеит амҩаду. Игозар аԥсуа ҽа, прадеда, прадеда, иџьанылеит амҩаду, иџьанылеит амҩаду, иџьанылеит амҩаду. Игозар аԥсуа ҽа, прадеда, прадеда, иџьанылеит амҩаду, иџьанылеит амҩаду, иџьанылеит амҩаду. Игозар аԥсуа ҽа, прадеда, прадеда, иџьанылеит амҩаду, иџьанылеит амҩаду, иџьанылеит амҩаду. Иҭабуп идуӡӡан, даҽазныкгьы шәыдаҳныҳәалоит шәымч. Иҭабуп, иҭабуп. Еснагь шәыбжьы ҳаҳауа. Иҭабуп, иҭабуп. Шәбара даараӡа ҳаигәырӷьоит, бзиала шәаабеит аԥсуа культура ашҭахь. Иахьатәи ҳаиԥылара иамоуп ҩ-ҵакык. Зегь раԥхьа инаргыланы шәара шәымшира азгәашәҭеит март 26 рзы. Ус мшираӡам, иубилеиуп. Иҩбахаз, 27 март азы иазгәарҭоит атеатр жәларбжьаратәи амш. Шәыззымдыруа уаҩ дыҟам, аха сара исҳәарц сҭахуп, иахьа аԥсуа культура ашҭаҿы сасцәаны иаҳҭоуп Аԥсны жәлар рартистка Виолетта Ман, иара убас Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Анатоли Алҭиба. Бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәеит саргьы. Иара убас сара иӡбахә сҳәап, иахьа исыцымҩало аԥсуа культура ашҭаҿы Наур Гәынба. Ашәа «Ҩыџьа анылеит амҩаду», ус баша иалҳамхӡеит ари ашәа, избанзар ари ԥсуак дыҟамзар ҟамлап бзиа изымбо. Иҟоуп ашәақәак аамҭак рышьҭахь ирхашҭуа. Ари ирхашҭӡом, иара уажәгьы ачарақәа рҿы ирҳәоит. Хәыҷык ашәа аҭоурых ҳалацәажәап, убри ашәа еицышәҳәартә еиԥш шәышԥеибаԥшааи? Ари Руслан Агәмаа иоуп изыҩыз. Ҩбаҟа-хԥаҟа ашәақәа ԥиҵан, сара сҿы иманы дааит. Амала Руслан нахьхьи ус ҟаиҵалон, ашәак анаԥиҵалак, атеатр аҿы иманы даауан. Уа ҩыџьа-хҩык ашәаҳәаҩцәа ҳаҟан, ашәа зҳәоз ҳаҟан. Абри ҳара ҳазыӡырҩуан, егьин иаҳгәаԥхозар, нас иҳадиҵон, шәааи, ианаҳҵап абри ашәа ҳәа. Убас иҟалеит абри ашәагьы, иманы дааит сара сҿы, Вика, абри базыӡырҩыр сҭахуп, иара ароиаль длаҿатәан иирҳәит, исирҳаит ашәа, уамашәа исгәаԥхеит. Исгәаԥхеит, избанзар, абри Руслан иашәақәа зегьы убас сара срыхәаԥшуеит, даара аԥсуа жәлар рашәақәа ирзааигәоуп, аԥсуаа нахьхьынтәгьы рҳәашьа, убри иара дазааигәоуп ҳәа сыԥхьаӡоит, иансаҳагьы аԥсуа жәлар рашәақәа ирзааигәоуп Руслан, убри аҟынтә бзиа ибаны исҳәоит ҳәа иасҳәеит. Иара шәара ишәҳәа ҳәа ишәыдигалеит. Аа, са сҿы иааигеит, аха сара убас сҳәеит, Руслан, ари сара сымацара исҳәар усҟак иԥшӡамхар ҟалап, аӡәы хаҵак исыциҳәозар ибзиахар ҟалап сҳәан, бара ишыбҭаху, Вика, иҳәан, дақәшаҳаҭхеит. Сара сгәырӷьаҵәа ашәа сыманы Анатоли Алҭиба иҿы сааит. Толик, абасоуп иҟоу. Исгәаԥхақәаз ашәақәак иманы дааит, Руслан Агәмаа, иҟалозар, афонограммагьы аԥуҵо, еицаҳҳәо ҳәа. Толик иаразнакала дақәшаҳаҭхеит, игәаԥхеит иаргьы. Ҳлалаган еиҭаҳаҩит. Ну, иахьа уажәраанӡагьы уи ашәа амҩа иқәуп, ирҳәоит. Анатоли, шәара ианшәаҳа, раԥхьаӡа ашәа шәхаҿы иааима, абри зегьы еицырдыруа шәахоит ҳәа, мамзаргьы? Сара ашәа лыман, ну, рацәаны иҵуеит ари ахҭыс ҟалеижьҭеи, 15 шықәса рҟынӡа ҵуеит ҳәа убри сгәы ишаанаго. Ну, 10 ҟаҵоуп, иҟалап. 10 еиҳауп, сгәы мҩашьозар. Илыманы данааи аԥхьаӡа, нас, афонограммагьы ҩны иҟан, ари ашәа иазкны афонограммагьы ҩны илыман. Иара итәы иман, да. Аха ус салҳәеит, Виолетта лҳәеит, абри афонограмма ибзианы иҩуп, аха уара ишубо абас афонограмма ҟаҵазар сҭахуп, лҳәан. Сара нас аԥхьа, аиаша азыҳәан, аԥхьа афонограмма мацароуп, сара нас Виолетта лзыҳәан уажә хәыҷык изын-ҩуазар, афонограмма еиҳа ирымариан уазнеир ауеит, дхәыҷуп, нас иахьа дцәырҵыргьы уаҵәы икаижьыр ҟалоит, аха Виолетта лҩыза данааи, нас сгәы сыԥсы зегь аҭаны иҟасҵароуп, мамзаргьы сзыҟамҵозар, мап скроуп ҳәа салагеит. Аха ашьҭахь афонограмма ааҵаны саналга, ус лҳәеит, ари ашәа, ҩашәак лыман дааит, ус ауми, аҩбагьы ҟаҳҵеит, абри ашәа лҳәеит, уареи сареи еицаҳҳәар ҳҭахуп, сҭахуп, лҳәеит. Уажә саахәыцын, адунеи азна сеигәырӷьеит, еицаҳҳәар сҭахуп ахьылҳәаз, аха абри сара есымша сацәшәоит аӡәы ашәа ицҳәара сацәшәоит, избанзар, са сыбжьы атембр убас иҟоуп, абжьқәа ирнаалаӡом. Егьырҭ абжьқәа ирнаалаӡом, абри народный ашәақәа рҿы, ажәлар рашәақәа ануҳәо, убра иаҳа ианаалозар ҟалап акәымзар, егьыс естрадатә ашәақәа рҿы ус сгәы иаанагеит, уажә илыцысҳәап, аха лара лыбжьы уамашәа иԥшӡоуп, са стәы хәанчарак алашәа иҟоуп, абри нас арахь мап скыр, ус сгәы иаанагеит, абри лгәы лнархьыр ҟалап, аха мап сымкыр, сарԥхашьар ҳәа сшәеит, иашазы, аха нас сгәы сыԥсы зегь аҭан. Амала иара ашәа анаҳәара саналага, исгәаԥхеит, иара сыбжьы шацҵазгьы сгәаԥхеит. Ашьҭахь абри анҵыхагь ҳахьымӡаӡеит, убас иҟалеит, мызқәак ианиаанӡа ҳазбо зегьы изакәашозеи иаԥышәҭаз, изакәашозеи ицәырыжәгаз ҳәа ауаа зегьы иџьаршьон. Иаразнак. Нас иҭабуп идуӡӡан Виолетта дахьнеиз. Егьи аҩбатәи ашәа ус ишәымҳәаӡеит уаҳа, ус аума? Уи аҽыҩҷкәын иашәа, аҽыҩҷкәын изку ашәа. Иахьагьы налыгӡоит. Толик, сара исҳәарц сҭахуп, абри Руслан иашәақәа рҟынтә есымша исҳәо исхароузеи? Абри ашәагьы 50 шықәса ахыҵит. Иажәӡом уи ашәа, иахьа уажәраанӡагьы аҿаргьы гәахәара дула инарыгӡоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭабуп, Руслан, ҳәа иасҳәарц сҭахуп. Раԥхьаӡа шәара шәоума убри ашәа назыгӡаз? Сара соуп, сара соуп. Иҟалома куплетк? Куплетк? Лассы-лассы. Лассы-лассы усгәалашәоит, шаҟа схәыцра уалоузеи, амацәыс еиԥш сҿалашоит, шаҟа улашароузеи, бзиа узбоит, ишԥасҳәари, уаҳа ҳәашьас иамоузеи, уа уҿы исымҳәари, абасҳәари, ишсоуҳәара исхароузеи. Школьница из города Сухуми Виолетта Маргания, известная в Абхазии исполнительница народных песен. Недавно ей присвоено звание заслуженной артистки Абхазской АССР. 16 шықәса анышәхыҵуаз, ишәоуит ахьӡ Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа. Сара даҽаӡә сыздырӡом, абас шәхәыҷын ҳҳәар ҳалшоит, абас зықәра маҷны изауз ари аҩыза ахьӡ. Иара сара схаҭагьы изакәу сзеилкааӡомызт, Аԥсны зҽазҵазтәыз артист ҳәа ианысхырҵа, амала еилыскаауан џьара ихьанҭаз акы сшаҵалаз. Убри. Ашкол шәҭазма усҟан? Ашкол сҭан, ааи, ашкол сҭан, адекада ыҟан, Қарҭ, аԥсуа декада. Убра ансамбль аҿы, нас 14 шықәса анысхыҵуаз аахыс ансамбль аҿы аус зуан. Адекада аныҟалагьы, саргьы срыццеит, сабгьы аус иуан. Убра инасыгӡон абри ашәа «Шьышь нани». Шәаб иоума шәназгаз? Ансамбль аҿы сназгаз саб иоуп. Уаанӡа даара иҭахын амузыкатә училишьче сҭалар, аха абри схы зегьы ашәаҳәарахь иҟан. Знык-ҩынтә сцан, нас саҟәыҵит. Быҟазу училишьчеҿы? Ааи, ааи, сҳәон, аха сымнеиӡакәа саауан. Музыкальное училище. Амузыкатә училище. Амузыкатә ҵара шәымаӡамкәа ашәа шәҳәон? Зынӡа акымзарак ҵара ҳәа иара уажәыгьы сымаӡам, аха ашәа сҳәоит ҳәа саҿуп. Абри «Шьышь нани» насыгӡон, адекада ҳалгангьы ҳаныгьежь, ԥыҭраамҭак анцагьы, агазеҭ аҿы ианылеит, ашкол иҭоу аӡӷаб Маанԥҳа абри ашәа ахьынылгӡоз азы даара хьыӡ ду змоу, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистка ҳәа ахьӡ лхырҵеит ҳәа. Уи аамҭа цеит, егьи абыржә ааигәоуп сара ианеилыскаа, Анна, абри иацхрааз, исоуратә иҟазҵаз Иуан Аҭарбеи, Аслан Оҭырбеи. Сыԥсы ахьынӡаҭоу сара урҭ рыхьӡ схашҭрангьы иҟам, урҭ иухашҭуа уааӡам, аха иҭабуп ҳәа расҳәоит абарҭ ауаа. Шәара ишәзеилкаауазма уи иамаз аҵакы? Усҟантәи аамҭаз шәхәыҷымзи? Акымзарак сзеилкааӡомызт, акымзарак. Аха абри «Шьышь нани» сара саныхәыҷыз аахыс ирацәаҩны инарыгӡон ари ашәа. Аӡәы заҵәык дысгәаԥхон, Гәдоуҭатәи ансамбль аҿы аус луан, Шакербаиа Лида ҳәа, абри лгәаҵа иааганы, абри ашәа ахьынлыгӡоз убри сыхнахит. Егьырҭ изҳәақәоз рацәан, аха ус ҭоурыхҵас ирҳәаӡомызт. Ус баша иашәаны ирҳәон. Саргьы раԥхьа еилыскаауазеи, ус апластинкагьы снарыҵит, сыбжьы ҷахьаӡа исҳәоз закәыз сыздыруам. Нас ԥыҭраамҭак анцагьы еилыскааит ари ашәа анагӡара даара ишыуадаҩу. Ари аҭоурых дуӡӡа, аԥсуа жәлар рҭоурых, ан лысаби дыԥсны лнапы дықәырианы, ашәа иԥсы ҭоушәа ашәа изылҳәон. Ари иаҵанакуаз даара ирацәан, избанзар, амшын ихымзи, урҭ, дыԥсны аӡәы уа дааныркылар ҟалаӡомызт, амшын даларыжьуан. Лара ҿымҭӡакәа иԥсы ҭоушәа абри ашәа налыгӡон. Дылҵәахуан. Аиеи, дылҵәахуан. Абас аҭоурых дуӡӡа змаз ашәа срепертуар иалалеит. Иахьа уажәраанӡагьы исҳәоит, исҳәацыԥхьаӡа сылаӷырӡқәа маакәа исызҳәаӡом. Баграт Шьынқәба иажәақәа рҵакы уи даара иӷәӷәоуп. Изҩыз, амузыка зҩыз Иуана Лакрба иоуп. Уи абри ансамбль аҿы исҳәо саналага, арепетициақәа рҿы дааиуан. Ачамгәыргьы, ачамгәырқәа зырҳәоз аҳәсақәа иара идирҵон ишырҳәатәу. Нас цәгьала дазкылԥшуан, ашәа ануҳәо, ажәақәа уаҳо имуаҳо. Насгьы абри ақәырӷәӷәара ахьаҭаху, ҳарҭ уажәы ашәақәа иаҳҳәо, ақәырӷәӷәара егьи ус ҳазҿлымҳаны ҳаҟаӡам, иара амелодиа ҳшаго еиԥш ашәаҳәара ҳаҿуп, насгьы ани ахазынақәа рашәақәа рмелодиақәа арахь иааганы, Африкантәи иааганы, аԥсуа ажәақәа ҭагыланы, мчыла иҭагыланы иаҳҳәо ҳаҿуп. Убри сара даара исҭахын. Аԥсуа ииҳәаша амелодиа ыҟам ҳәа сара исызҳәом, маҷхома. Амелодиа, аԥсуа ашәа амелодиа аҭагӡара аҭахӡам, атекст иара ихала ицәажәоит, амелодиа иаццоит. Убри аҟынтә даара аҳәара ҟасҵоит, изызҳауа аҿар абжьы хазынақәа рымоуп, аха аԥсуа ашәаҳәара даара ирцәыуадаҩуп. Абра Галантә ҩыџьа, Ираклии Лола Кәылбаиа ҳәа, убарҭ абра Аԥсны Стар аконцертқәа анымҩаԥыргалоз, убарҭ заҵәык ирҳәон аԥсуашәа. Сара сгәы иалан. Ҳарԥхашьоит уажәы. Уи ҳарԥхашьеит уажәы. Ус иахьыҟоу ҳәа исҳәарц исҭаху, нас, Галантәи иааз аԥсышәа, аԥсуа шәақәа ахьырҳәо, аԥсуаа ара иҟоу ҳаасҭа, урҭгьы ԥсуаа. Мамоу, сара ҿырԥшыгас изгеит, ҿырԥшыгас изгеит, ииашаҵәҟьаны дара ракәын аԥсуашәа зҳәоз. Егьырҭ, сара еилыскаауеит, уа актәи аҭыԥ аанукыларц убжьы адиапазон егьи зегьы раҳауазароуп, аха аԥсуашәаҿы иҟамлаӡои? Виолетта Владимир-иԥҳа, амузыка излаҳбо ала, шәара шәгәы азыбылуеит, аха иалышәхит. Уамашәа, аха шәара амузыка алшәымхӡеит, иалшәхит актиортә ҟазара. Избан ус изыҟалаз? Уи исҳәоит уигьы избан. Сара саныхәыҷыз аахыс ашәаҳәара акәын сызкыз, уи акәын сызхәыцуаз, аха абарҭ ахәда ачмазаҩра счычан. Хәыҷык исцәыуадаҩын, абас инеиԥынкылан ашәа сҳәар, сыбжьы тәон. Убри аҟынтә сацәшәеит ацара аконсерваториахь. Сара убас сгәы иаанагеит, атеатр аҿы аусура салагар, уа уагьыкәашар ҟалоит, ашәа уҳәаргьы ҟалоит, убра ма хәыҷык схы аасырԥшып, иауазар сҳәан, атеатр ахь сеихеит. Агәыбылра шәзыркыда аԥсуа жәлар рашәақәа? Саб иоуп. Саб иакәын абри ансамбль аҿы аусура салагаанӡа арепетициақәа рахь симаны дцалон. Убра еилыскааит аԥсуа жәлар рашәақәа закәу, заҟа ибеиоу. Урҭ рынагӡара даара акраҵанакуеит. Аԥсуа жәлар рашәақәа баша ииӡомызт, уи акы иахҳәаан еснагь. Еиҳарак изызкыз афырхацәа. Афырхацәа ракәын изыркуаз. Аха абри алирикатә ашәақәа даара имаҷушәа збоит аԥсуа жәлар рашәақәа. Уажәы Уажәы ииуеит ирацәаны алирикатә ашәақәа, аха усҟан абас шьыри абри сҳәанда ҳәа алирикатә ашәа са исзалымҟьеит. Амала бзиа ибаӡаны исҳәон Аиба иашәа, Озбақь иашәа, иара убас инеиԥынгылан егьырҭ ашәақәагьы, аха абарҭ анысҳәоз сыԥсы ҭалон. Убас бзиа избоит аԥсуа жәлар рашәақәа. Џьара аиҿцәажәарак аҿы ишәҳәахьан, шәаб Аџьынџьтәылатәи аибашьра ду усҟантәи, 40-тәи ашықәсқәа рзы иҟаз, уи далахәын ҳәа, уахь еибашьра дцеит ҳәа, уи аамҭазы шәани шәареи ақыҭа Лыхны шәандуи шәабдуи, абри шәандуи шәабдуи ирҿышәҵааз атәы ҳзеиҭашәҳәа. Абри аибашьра ду иалагаанӡа саб аус иуан атеатр аҿы. Сангьы ԥыҭраамҭак убра аус луан, аха нас ус акгьы далымгаӡакәа, усҟан аинститут иалгақәаз зегьы маҷын, астудиа иалгақәаз ракәын абарҭ ҳактиорцәа дуқәа, Лео Касланӡе, Азиз Агрба, Минадор Иоанн-иԥҳа, абарҭ зегьы, Анна Аргәын-Канашок, абарҭ зегьы астудиа иалгеит, иара абра Аҟәа Домогаров ҳәа дааны дыҟан, абас ақыҭарақәа дрылаланы, ахәыҷқәа ԥишәон, игәеиҭон аҟазара злоу. Убра иааигон астудиаҿы, убра иахысон атеатр, иахьӡи, атеатр иазку астудиа. Убра раԥхьа аусура ианалагоз убри астудиаҿгьы сани саби наргеит, ирылоуп ԥаҳшәап, иаабап ҳәа. Инықәгылан рҩыџьагьы еицыкәашазаап. Усҟан еиҭаацәарахахьазма? Ааи, ааи. Еицыкәашеит, нас уаҳа акәашарада ашәа шәызҳәари ҳәа. Саб дгәырӷьаҵәа ашәа шԥаҳамҳәои? Абас астудиаҿы иаанахәан, уи ашьҭахь саби сани аусура иалагоит, аха дук мырҵыкәа аибашьра ианалага, иара аибашьрахь дцоит, сан сара слыманы ақыҭарахь дцоит, сан жәлала Длакобаԥҳауп. Лыхны ақыҭан, убра сааӡеит, убри ақыҭараҿ сааӡеит. Раԥхьа ашкол санцозгьы усҟан ақырҭуа школ аатны иҟан аԥсуаа рҿы, ақырҭуа школ ҩ-класск срылгеит. Нас саб аибашьра даныхынҳә, арахь ақалақь ҳаиҭахынҳәит, аурыс школ аҿы аҵара салагеит, аха ажәак сыздыруамызт, урыс бызшәала ажәак сызҳәомызт. Издыруаз, исаҳауаз санду лҟынтә «собачная жизнь» абри саҳауан. Нас акласс аҿы санааилак, абас сыхәба-ҟәза џьа слатәон. Аха аурыс бызшәа ирласны исҵеит, ашколгьы ибзианы салгеит. Ашкол салгаанӡа абри адекада анымҩаԥысуаз, усҟан 16 шықәса схыҵуан. Аԥсуа культура иазкыз адекада ахьӡын, нас ара ансамбльк мацара акәмызт, Аԥснынтә ирацәаны аколлективқәа цон, убра рҽаладырхәон. Уи абамҩаԥысуаз? Икәашон, ишәаҳәон. Қарҭ. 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 Қарҭ имҩаԥысуан адекада. Иара шәара уа аҵараиурҭагьы шәҭалеит, усума? Убра нас, убрагьы џьара проблемақәак шәызцәырҵны иҟан, уигьы шәазааҭгыл. Ааи, ааи, хыблак спроблемоуп. Убра аинститут, ашкол саналга, ирышьҭуан атеатралтә институт ахь, саргьы сҽаласырхәит, саб иҭахӡамызт уамакала. Иҭахӡамызт, аха, папа, сара ашәаҳәара сылымшар ҳәа сшәоит, убрахь сцап, убра ашәа сҳәаргьы ҟалоит ҳәа, саб игәшәымшә сҳәон есымша. Нас дақәшаҳаҭхеит аҵыхәтәаны. Ҳцеит ҳара арантәи, Алла Папба ҳәа ашкол ҳаицалгеит, Света Дбар и Зурик Ҷанба. Зурик Ҷанба уажәыгьы ус иуан. Ҳцеит, убра аԥышәарақәа анаҳҭиуаз, ҳазынтәык ҳнеибанеиԥшны, иҳауз акы акәын, аӡә деиӷьны, аӡә деицәаны иҟамлаӡеит. Аха асиа анкыдырҵа иаанахәаз ҳәа сыжәла ыҟаӡамызт. Знык саԥхьоит, ҩынтә саԥхьоит, абри закәу шәын, измаанои сара сҩызцәа аанахәт сара исыхьи ҳәа сгылан аҵәуара сшаҿыз, дааит проректор, ибыхьи бызҵәуеи иҳәан, Исыхьи, саанамыхәаӡеит аинститут, сҳәеит. Иуеи, иҳәан. Макьана исыздыруам исыхьыз, сҳәеит. Ари иҟалаз уи ауп, ашәҟәқәа, ҳдокументқәа ангәарҭоз, уа санын Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистка ҳәа. Ус рыӡбеит, ари заштампованная актриса аинститут аҿы илҭаху. Аинститут аҿы иҟалҵои, далгахьеит уи шьҭа. Убри иахырҟьаны срыдрымкылацт. Уи шәԥырхагахеит уи ахьӡ? Даара исԥырхагахеит, аха сара атеатр аганахьала спектакльқәак збахьан акәымзар, уаҳа ус сымаӡамызт атеатр аҿы. Нас акультура министрс дҳаман Владимир Чқәнаҭ-иԥа Кәарҷелиа. Убри ианиаҳа, Қарҭ дааит. Саанамыхәаӡеит ҳаниаҳа. Даан хылбалакгьы аминистерствақәа зегьы еимидеит, иахьаҭахыз днеит, дааит, иҟалозар, ҭыԥк ҳзалшәх абри аӡӷаб даанахәаратәы ҳәа. Ну, ҳаԥшып, егьып рҳәеит, иаразнакала аҭак ҟарымҵаӡеит. Уи аамҭазы аинститут аҿы ҳара ҳастудентцәа ыҟан, Софа Агәмаа, Еҭери Коӷониа, Нурбеи Камкиа, егьи, уа аԥшьбатәи акурс аҿы итәан, иқәдыргылон адипломтә спектакль. Акаки Хорава иакәын режиссиорс ирымаз. Убас ихәыцт убри ауаҩ. Шәааи, абри аспектакль аҿы џьара епизод хәыҷӡак лаҳҭап, лыда аспектакль ҳазҭыжьӡом ҳҳәаратәы. Иалаганы акы сырҭаны, ԥсыхәмарашәагьы ыҟоушәа салыргылеит уахь ирулак. Адырҩаҽны арепетициа ҳшаҿыз, аҷыгә-ҷыгәҳәа ашә аӡә дасит. Ашә анааҳарт, Владимир Кәарҷелиа дгылоуп. Вика, ибыдысныҳәалоит, бара быстудентуп шьҭа. Абас сҭалеит изулак аинститут, ҳалганы ҳааит 62 шықәсазы, убри нахыс аԥсуа театр аҿы аус зуеит. Сколлегацәа, зхы зегьы иадызкылаз атеатр, убарҭ зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп. Еснагь идыргәырӷьалааит рыжәлар, даргьы гәырӷьо, русумҭақәа реигәырӷьо иалаҽхәо иҟаларатәы аԥсуа театр анцәа иҟаиҵа. Абиԥара ашәаҳәаҩцәа, абиԥара ҿыцқәа, ақәыԥшцәа ишәыдырныҳәалар рҭахуп шәымш иира. Заанаҵы ашәагьы рҳәеит, адныҳәаларагьы ҟарҵеит. Шәгәы иахәап ҳәа ҳгәыӷуеит, убри азы иҟалозар арежиссиор слыҳәоит аекран ахь ицәырылгарц Мадина Кәарцхиаԥҳаи Рамина Заде, абас музыкатә ҳамҭа хәыҷык шәзыҟарҵеит. Иҭабуп, иҭабуп. Амҩа сықәуп, амра ԥхара шәахәала ицәыргоит. Хәыцрак салоуп, сымацара уа ушҟа сыццакуеит. Уааи, уааи, сылашара, уааи, уааи, сыбла-еиқәара, уа уами сгәаҵа иҭоу. Уааи, уааи, сылашара, уааи, уааи, сыбла-еиқәара, уа уами сгәаҵа иҭоу. Ас гәырҩала са смиӡандаз, ас анихгьы уа усымбандаз, уанысгәаҟгьы са устәандаз, Амца иалҵуа рҽагаҿы, иананџьалоит рхы-рҿы. Аҳаира, рера, шьауа, ҳаҳаира, аҳаира, марџьақәа, уа, ҳаҳаира, ҳа. Уа, ҳаҳаира, ҳа. Уа, ҳаҳаира, ҳа. Уа, ҳаҳаира, ҳа. Уа, ҳаҳаира. Виолетта Владимир-иԥҳа, ишәыдысныҳәалоит шәиубилеи, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, ақәҿиара дуқәа атеатр аҿы ишәымоуп, ашәаҳәараҿ. Даараӡа бзиа шәаҳбоит, ҳгәырӷьоит шәара шәҩыза аԥҳәыс алегенда Аԥсны дахьҳамоу. Ҭабуп даараӡа. Ҭабуп, ҭабуп. Усҟантәи аамҭазы абри акультура иадҳәалоз занааҭ алхра ухьӡ-ԥша аманы иҟазма? Уажәы иаҳҳәап, аҿарацәа иаҳа иадҽырбалозар, аекономика, азинҭҵаара, усҟан иамаз ахьӡ-аԥша зеиԥшраз? Уи аамҭаз арҭ уажә изышьҭоу афакультетқәа ирышьҭаӡамызт. Даара акраҵанакуан аҟазара. Зегь хнахуан ашәаҳәара, зегь хнахуан акәашара. Иара усгьы аԥсуа жәлар уи ирылан, ирыланы иҟоуп, аха убрахь иаҳа рхы дырхон. Убра аинститут ҳахьҭазгьы, убасҟак, уажәы схы сырҽхәошәа иҟалоит, аха аиаша сҳәар сҭахуп, убасҟак ҳаҷкәынцәа, ҳаӡӷабцәа иҭаз аинститут аҿы убас ҟазарала рхы иаадырԥшуан, убас гәыла-ԥсыла иазнеиуан излагаз азанааҭ, алекторцәа, ақырҭуа лекторцәа ҳара ҿырԥшыгас ҳаргон ақырҭцәа рзы. Астудентцәа ирарҳәон, шәрыхәаԥш аԥсуаа аус зруа, изыхәмаруа ҳәа. Абри ахаан исхашҭуам. Усҟан нас ҳаизыҟазаашьагьы цәгьаӡамызт. Шәеидгылан шәыҟазма? Ааи, ааи, амала нахьхьнатә убра аинститут санҭала нахысгьы игәасҭон. Аурысцәа рҭахымызт. Ақырҭқәа. Ақырҭқәа. Абри амагазин аҿы снеины џьара акы анаасхәа, урысшәала санцәажәо, бара бабантәиаа ҳәа иансазҵаалак, из Абхазии сҳәон. Ну, говори по-абхазски, мы с тобой, мы тебя поймём ҳәа сарҳәон. Убасҟак. Аԥсуаагь ҳарҭахымызт урҭ аурысцәа. Уажәы, аиеи. Урҭ рыгәра агара цәгьоуп. Аԥсуа естрада маҷк ҳалацәажәап атеатр ахь ҳаиасаанӡа. Шәышԥахәаԥшуеи иахьа аҿар ирҳәо ашәақәа, нас ишәҳәеит ақәыӷәӷәарақәагьы маҷк ишәгәаԥхаӡом ҳәа, иара егьыс иалышәкаауа иахьа иарбан жанроу иаҳа шәанахәаԥшуа, шәгәаҿы иааиуа, шәхаҿы иааиуа? Иаҳҳәап, арҭ аҭыԥҳацәа ашәа шырҳәаз, уи астиль иаҳа еиӷьума? Урҭ хымԥада уажә исгәаԥхоит лҳәоит. Егьыс еизакны ҳалацәажәозар. Ну, иахьатәи аамҭа иадукылозар, иахьа рашәаҳәашьа иаҳа ибеиоуп, ҳәарада, иаҳа ишьҭыхуп. Аха абри хәыҷык сара исгәамԥхо, рызынтәык абжь бзиақәа рхоуп, ирҳәо зегь бзианы инарыгӡоит, аха иахьа ԥсуашәа убри сгәаԥхом. Избанзар, аԥсуашәагьы убри аиҩызара аҟынӡа иноугар ҟалоит, усуми, Толик? Иахьа хәыҷык аамҭа цахьеит, урҭ ашәақәа усҟак ауаа ирыдырымкылар ҟалоит, егьырҭ ҳәа ргәы иаанагоит, аха сара ҿырԥштәыс иаазгар сҭахуп Дмитри Гәлиа иажәақәа, иажәеинраалақәа. Иахьа урҭ ажәеинраалақәа уанрыԥхьо, уеилагартә еиԥш иԥшӡоуп абызшәа. Абри хәыҷык архаичность рымҳәои, убригьы алоуп, аха иара убасҟак иԥшӡоуп, убасҟак иаԥсуа ажәоуп. Убрахьгьы иахьаԥшыр сҭахуп ҳҿар. Иҟалозар, Дырмит Гәлиа ипоезиа ашҟа. Иажәеинраалақәа ирылхуа ашәақәа? Ирылхугьы ыҟазааит, мамзаргьы дара абарҭ ажәеинраалақәа реиҿартәашьа, рҳәашьа уамашәа иаԥсуоуп, уамашәа. Толик, ус акәӡами? Уи уанҿоу иузеилымкааргьы ауеит, аҿарацәа аҵакы цқьа ирзеилымкаар ауеит, иаҳҳәап, шәара иаҳа ишышәныруа еиԥш. Аҿарацәа ирзеилымкаауазар, изхароу ҳәа са сыгәы иаанаго шәасымҳәо, уажә ҳара Уажә аҿарацәа ҳарџьошәа иалоуҵо. Мамоу, мамоу, аҿарацәа аӡәгьы дсырџьаӡом. Имҩақәаҳҵоит ҳәа. Уажә иаҳҳәап, аҿар агхара амазар, ҳара идаҳмырбазар, дара рхала, уажә иаҳҳәап, Европа рмузыкахь иагозар, изагои узҳәаӡом, избанзар, уахгьы-ҽынгьы рлымҳа иҭасуа ателевизор аҿоукма, арадио, ари амцацәа ателефон ҳәа ицәырҵӡома, иаҿоуклак зегьы Европа рмелодиоуп иаҳәо. Уи азыҳәан аҩра уаналагалакгьы есымша иуаҳауоуп уахьаго, убрахьоуп, уаман иахьцо. Ари ҳара ажәытәан саргьы ушьҭа схәыҷӡам, 60 шықәса сырҭалеит. Иахьеиԥш исгәалашәоит, 13, 14 шықәса анысхыҵуаз, арадиок аасхәан, капеиқәак еизганы иқәыргыланы аԥсуаа ианалагоз аԥсуа радио аамҭа здыруан. Амни сыцәцар ҳәа сшәаны, зегь кажьны сааин, амни сақәыӷәӷәаны аԥсуа шәак саҳауама? Нас усҟан зегьы ирҳәоз, ҳәарада, усҟантәи аамҭа азыҳәан зегь аԥсуа колорит змаз акәын ирҳәоз, иахьатәи аамҭа цәырымҵӡацызт азыҳәан. Амни исаҳауаз ажәлар рашәақәа, нас ирҳәоз абарҭ сгәы хшәаӡомызт, мызла сазыӡырҩыргьы ауан. Нас абри аанхеит иара хәыҷык. Аха ишнеиуаз ари арадиогьы ателевизоргьы зегьы каужьыртә иҟазҵаз атехнологиа цәырҵуа ианалага, аҿар зегьы уажәы абни арадио аԥсуа шәа аҳәома ҳәа ихәыцӡом, иахьымҩахыҵуа зегьы абри аҳәоит, зегьы аҳәоит азыҳәан илаҿаркуеит иргәаԥхо. Интернет. Убри иаанхоит, абраҟа ргәаҿы иаанхо. Аха сара усазҵаауазар, абни зегьы ыҟарҵо, ҳара, например, ҳарҿыԥшын Европа рымаҭәақәа ҳшәуп, ус ауми, аԥсуа маҭәа аӡәгьы ишәиҵаӡом. Аха уажәы Уи зынӡагьы ианурмыцхәуагьы иԥшӡаӡам, уааҟәымҵӡакәа, нас, иҿыцу акы аналаумгало, Иашоуп, зхысҳәаауа, иашоуп. Аԥсуа маҭәала зегьы рҽеилаҳәаны Уигь сымҳәаӡеит мацара сара, уажәы аԥсуа ҟалашьа. Мацара, аԥсуа маҭәа ҳашәҵаны ҳдәықәлар, Булгаков иҳәашьа, Аҟәраан еиқәаҵәақәа рыгәҭа серебристый Аҟәраан анцәырҵ, убри ауп зегьы иџьаршьаз, зегьы асеребро ԥшшәы, асеребро, араӡын ԥшшәы араӡын ԥшшәахьы ианышьҭырх, интерес ҳәагьы амаӡамызт аҟәраанқәа рыгәҭа даҽа ԥшшәык аныҟәгара ҳәа. Ҳәарада, нас, аха абри аԥшшәы, уи, нас, есымша дучеилаҳәараӡам, иаҳҳәап, ицәырумго, сара бзиа избоит, абри егьырҭ амилаҭқәа среиԥшымкәан, маҷк иадамзаргьы абри аԥсуа ишитәу зырдыруа мелодиак анаҵо, аԥсуа ишитәу зырдыруа акы аныҟоу, изакәызаалакгьы акы, иара ажәақәа рҿоума, мамзаргьы амелодиа, ҳара ус ҳгәы иаанаго ҳалагеит аҵыхәтәан, абри аԥсуа, именно абри аколорит аҭан амелодиақәагьы уҩлар, мамоу, иуҩыр ауеит, зынӡа Европа иреиԥшын, амала убри аҩыза ажәақәа ҭауртәар ҟалоит, абри аԥсуа иагәылиааз џьушьо, аԥсуа мелодиақәа иргәылиааз џьушьо, амала убри амцацәа аԥшаара аҭахуп, аџьабаа ӷәӷәаны иаҭахуп. Анатоли, амала уашәақәа ирныԥшуеит. Уи иҭабуп. Ирныԥшуеит, аиеи. Иҭабуп иахьышәҳәо, нас араҟа уажәы ишиҳәаз еиԥш, нас араҟа шәырџьом, уи акәхап изышәҳәо. Мама, абри арџьарагьы рџьароуп, ауаҩы игха аниоуҳәо, ианириашалак, уи иаанаго ҽаԥарак дыԥоит, иаҳагьы деиӷьхоит, ами, анс акритика бзиа шырҳәо еиԥш, аҿиара аизҳара иатәуп. Иабаҟоу иара убри агха, уажә сара усшәа сгәы иабоит, иаҳҳәап, гхак сыман, аӡәы исеиҳәар, стәаны схәыцуеит, анализ асҭоит, абри ииҳәаз. Аԥхьа угәы аауазар акәхап. Мамоу. Агха, уи иаҳәашьа зеиԥшроу еиԥш, ажәлар рыгәҭазы ауаҩы урыԥхашьан угха ануеиҳәои, егьи унавагалан, абас, абри сгәамԥхеит ҳәа ануеиҳәои, еиԥшӡам, узрыԥхашьаша агха аҳәара ҳәоуп, урыԥхашьаразы агха аҳәара ҳәа, егьи угха уриашарц азыҳәан аҳәара ҳәоуп. Абни агәра анызга сыгха сыриашарц ишиҳәаз, ҳәарада, са стәаны исшәоит, исзоит, иқәсҵоит, иқәсхоит, абри ииҳәаз иашоу, мамзаргьы изиҳәаз еилкаара азыҳәан, ииашазар, сара убри схаҿы иааныскылоит, абри аӡәк абас иҳәеит, ҽаӡә абас иҳәеит, амҩа ԥсахтәызар ҟалап, аха иахьатәи аҿар уи роуҳәар ҟалаӡом, игәасҭахьеит сара, агхак шәымоуп ҳәа роуҳәар ҟалаӡом, иаразнак игәаан, уи нахыс ураӷоуп, мамзаргьы уацәажәара иаҟәыҵуа. Абра концертк ҳаман, Нхыҵ Кавказаа зегьы алахәны Нури Еремеи-иԥа Кәарҷиа имҩаԥигоз, убра агәыԥ напхгаҩык, руководительк, аӡәы азал аҿы дтәан, Ҟабардантәи доурыс ҷкәынан. Иареи сареи ҳаибадыруан, уажәы нас хырҽхәароушәа ҟамлааит иара иахьысҳәо, аха аконцерт ашьҭахь даасыдкыланы сара убра ажәлар рмелодиақәа иалхыз ҩашәак сҳәеит. Акы ажәлар рмелодиоуп, Саҳаҭқьыр-иԥа Кьарантыхә ахаҵа ҳәа, Виолетта мдыршьа лымаӡам. Амелодиа шыҟаз инсыжьын, иахьатәи аамҭа иаҵанакуаз аранжировкала иҟаҵаны, абас исҳәеит. Нас даҽакгьы убыс ажәлар ртәы абри ансамбль, естрадатә гәыԥ аиҳабы, аурыс ҷкәын ҳәа сызҿу, даасыдкылан, Уа апитание суҭеит иахьа, иҳәеит. Исфо суҭеит, избанзар, иҳәеит, абарҭ иааҳҳәоз зегьы еиԥшын, иҳәеит, ҳара ҳазҿугьы уара сисзымдыруаз акы сурбеит ҳәа. Абри са изиҳәаз агәра ганы сыҟоуп сара, зегь реиҳа ибзиаз ахырзаман ҟасҵеит акәӡам, иара иимбацыз аԥсуа колорит иахьатәи аестрадаҿы ицәырган, иахьа исырбаз абриоуп иџьеишьаз ҳәа сгәы иаанагоит, ухаҿы умазароуп уаԥсыуазар. Убри азыҳәан Анцәа иныҳәааит ахәыҷқәа зегьы, шәызҿу зегь, ҳәарада, ибзиоуп, аха иахьынӡашәылшо, абра Раминараа ишыҟарҵаз еиԥш аԥсуа жәытә ашәақәа ирылхны, жәытә, уи зынӡа ижәытәтәиқәаӡам дара ирҳәаз, аха абарҭ ирылхны аинструментқәагьы иԥшӡаӡа аԥсуа колорит аман ихәмаруа, абас еиԥш абри шаҟа иҟаҳҵаз ҳара ҳаиқәнархоит ауп, акымзар акы, Виолетта иԥхьан дызгәаҟуазгьы сара исҳәогьы, ҳара ҳмилаҭ ҳхаҿра еиқәнархоит ҳәа акәымзар, егьи ашәаҳәара ишцац ицалоит, ҳәарада, уи азы акгьы аҽаԥсахӡом. Аԥсуацәа зыҟәну ауп ҳазлацәажәо, ҳара ҳаиқәзырхои. Аԥсуа культура ахәышҭаароуп аԥсуа драматә театр, ихадоу ахәышҭаарақәа ируакуп, убригьы аԥсуаа ҳхаҿра, ҳхәыцшьа еиқәзырхо хәышҭаароуп. Усҟантәи аамҭақәа рзы, нас асовет аамҭақәа рзы аԥсуа драматә театр аҿы иеилашуаз аԥсҭазаара. Актиорцәа ҟаза дуқәа, ҳара хаҭала, Наур, уара, уаргьы уақәымшәеит, саргьы хаҭала асценаҿы иахьыхәмаруазгьы исымбеит, знык-ҩынтә избазар ҟалап, аха схәыҷын азыҳәан цқьа исгәалашәом аҟаза дуқәа рыхәмарра, уажә зыԥсы ҭам роуп ҳазҿу. Усҟан убри Акгьы аанымхеит убарҭ русумҭақәа аҟынтә. Усҟан ибаҟаз ателевидениегьы зегьы даара, даара сгәы иалоуп. Убарҭ реиԥш актиорцәа уажәшьҭа иҟахым. Иаҳзеиҭашәҳәа рыӡбахә. Ус ҳазыӡырҩып. Издыруа лабҿаба избаз рыла. Ахан, сара даара насыԥ змоу уаҩуп ҳәа схы сыԥхьаӡоит. Абарҭ ҳкорифеицәа, ҳактиорцәа дуқәа, Лео Касланӡе, Анна Билиа-иԥҳа Аргәын-Канашок, Минадор Иоан-иԥҳа Зыхәба, Азиз Агрба, Арзаабеи Агрба, абарҭ сара ԥхыӡ избаргьы ихасҵомызт, абарҭ срыдгыланы асценаҿы аусура салагоит ҳәа срыхьӡеит, срыцхәмаруан. Лео Касланӡеи сареи ҳаицыхәмаруан аҳәынҭқар ҟьантаз аҿы. Иара аҳәынҭқар ироль наигӡон, сара апринцесса сакәын. Аха сара исҳәар исҭаху абыржәы, Лео дуӡӡа сахьицхәмаруаз, убас текст ыҟан убра џьара, фу, фу, дзеиԥшроу зегьы ҳәа абасшәа џьара акы сҳәон, абни Лео дуӡӡа излаиасҳәои, абри ҳәашьас иасҭои ҳәа, убас игәнызгон, Нели Ешба лакәын иқәзыргылоз. Вика, ари спектакльуп, ари апиеса иалоу ажәақәа роуп, ибҳәароуп ҳәа слырԥхашьон. Исҳәар исҭаху, аинститут ҳалганы ҳанаа, абарҭ актиорцәа дуқәа убас ҳрыдыркылеит, убас иҳаигәырӷьон. Џьара репетициак ҳанаҿу, егьи асценаҿы акулисақәа ирывагылан иҳахәаԥшуан. Нас ани Лео игәаԥхо акы ани, ааи, быгәцқьааит, шаҟа ибзиоузеи, ус уеиҳәон. Игәамԥхаргьы, абри абас, абасшәа иҟабҵар иаҳа еиӷьзар ҟалап ҳәа, абас иҳадгылан, иҳавагылан. Нас абанҭ рыцхәмарра, аус рыцура, са сзы уи зегьы иреиҳаз акы акәын. Иҟаӡамзи аиҵашьыцра? Уи арҿиаратә гәыԥқәа, аиҵашьыцра ажәа бзиам иаҳҳәап, аицлабра ҳҳәап. Аицлабра уи ҟазара ҵасла, аицлабра ыҟазаргьы ҟаларын, аха аус аиҵашьыцра закәыз дара ирыздырӡомызт, ҳарҭгьы иҳамбаӡеит. Убас апату еиқәҵара рыман. Хәыҷык, абас уҳәан-сҳәаншәа зны исаҳаит, ҩыџьа актиорцәа рыхьӡ сҳәар сҭахым, хәыҷык рыгәқәа еизынхан, имеицәажәо егьи аҟынӡа иҟалазаап. Аха уи атеатр иҩныҵны џьаргьы имцаӡеит, џьара столк иахатәазар, егьызар, џьара ауаа ахьыҟоу иҟазар, бзиарамзар, акы рҳәомызт. Лео иакәзар, егьи дирҽхон, егьи иара Лео дирҽхон, абас рҭагылазаашьа ԥшӡан. Нас убасҟак иаԥсуан. аԥсуа ҵасқәа, аԥсуа хымҩаԥгашьа, ртәашьа, ргылашьа, рныҟәашьа, абри зегь ҳара иҳамбози? Абри ақыҭа иааӡаз хәҷык, ақыҭа рынтә иаагаз маҷӡам ҳәа исыԥхьаӡоит. Ақыҭараҿ сыҟамзи раԥхьа, ашколгьы сҭанагеин, нас абри аҩнаҭа сандуи сабдуи рхымҩаԥгашьа, урҭ реизыҟазаашьа. Санду 3 километр дцаны аӡы аалгон, аԥҳа лабра лҟәаҟә иқәыргыланы. Сара исмаҳаит знымзар-зны убри, еҳ, сааԥсеит лҳәо, мамзаргьы лыԥшәмеи лареи џьара ажәак еимаркуа, рыбжьы мыргаӡыкәа, убас иԥшӡан рыԥсҭазаашьа. Абри ауп аԥсуара. Аԥсуара уҳәеит ҳәа иҟалаӡом, аԥсуара убозароуп, уалааӡазароуп. Ари атеатр иазкны саргьы иара ҩажәак сҳәандаз сгәахәуеит ҳанхәыҷқәаз, нас актәи акласс 7-8 шықәса анысхыҵуаз, усҟан абри аԥсуа театрқәа ақыҭарақәа есымша иныҟәон. Ҳара абри аԥсуа театр аауеит анырҳәалак, убриаҟара бзиа ҳбон, уи ҳаб нас ҳара, са сахьынхо уажәы Ҷлоу 4 километрак бжьоуп. Нас убра аконцерт ахь ҳанцалак, ҽынла аусура уаҟазар акәын, аконцерт ианаҟалоз уахынла акәын, уаха аҵхабжьон 4 километрак аара цәгьан, ҳаб дҳацәшәон, амҩан ак шәыхьуеит ҳәа ҳаишьҭыр иҭахӡамызт, аха ҳара иҟаҳамҵоз акгьы ыҟаӡамызт, амни ҳагхар ҳаилагон. Нас ишнеишьҭеи убыс аамҭақәа ыҟан, ишәгәалашәоит ибзианы, абри атеатрқәа мцозаргьы, есымза знык иадамзаргьы, Чынчор Џьениа, Амиран Ҭаниа, Алиоша Ермолов, абарҭ хҩык-ԥшьҩык еицны, мамзаргьы аӡәаӡәала инарышьҭуан ашкол ахь. Аӡәаӡәала инеиуан, мчыбжьык. Сергеи Сақаниа, Сергеи Сақаниа, уи абарҭ анаалак, ҳа ҳзыҳәан ныҳәан, нас ахәыҷқәа иабаҳҳәоз, иахьеиԥш исгәалашәоит, фбарҿакәу, бжьбарҿакәу стәан, сҩыза акы сиасҳәоит, сара 8 салгар Аҟәа сцаны асахьаҭыхратә училишьче сҭаларц ауп, нас уеигәырӷьома сҳәан, зегь реиҳа сзеигәырӷьо удыруа, шаҟантә исҭаху атеатр самыхәаԥшло, шаҟантә исҭаху уа сывароуп ҳәа. Абар ихадоу азҵаарагьы аҭак ҟаҳҵеит, ааӡара аԥсуа иааӡараҿы заҟа ихадоу аԥсуа шәақәа, урҭ уаҳаларц, урҭ убаларц, бзиа ирбаларц аҿар, иара убас аԥсуа театр еснагь ашәқәа аартызарц, ауаа неиларц, аԥсуа дҳааӡар ҳҭахызар, аԥсуа театр аҿы днеироуп ауаҩԥсы. Иацышәҵар сҭахуп, нас, убри шәгәалашәарақәа, шәаннеи, нас, ишәымаӡамызт аицлабрақәа шәҳәеит. Раԥхьа инаргылан аспектакль бзиа анҭыҵуа, аспектакль ҿыц анҭыҵуа, имеигәырӷьоз аӡәгьы дыҟаӡамызт. Иҩыза ароль бзианы инаигӡазар, дара рзы уи ныҳәан. Иеигәырӷьон. Абас ҳаибаргәырӷьо, аӡәы иҟаиҵо, аӡәы ииуа ҳаргәырӷьон. Убри аҭагылазаашьа ахьцаз са исыздыруам. Аамҭа цацыԥхьаӡа зынӡа ҳаицәыхароу, абри уҳәан-сҳәанқәа рацәахеит. Ганкахьала, Толик, Анна, сара убас сгәы иаанагоит, актиор аусура имазароуп атеатр аҿы есымша. Ихы дақәиҭны шықәсык, ҩышықәса, хәышықәса, 10 шықәса даннеилак, нас уи дцәыҵагыланы игәамԥхакәа иҳәо далагоит, абри саргьы сыхәмарра сҭахуп. Атеатр аҿы, аиаша уҳәозар, уаҳа иҟои? Ахәмарроуми, арольқәа уоуроуми, убри хәыҷык инхьысҳаха, актиорцәа ргәынамӡарақәа рацәахо иалагеит. Убри иҟоуп уажә ҳтеатр аҿы. Сара даараӡа сгәы иалоуп абни анкьатәи ҳаизыҟазаашьа хәыҷык иаҳцәыӡны ҳахьыҟоу. Сара зегь дыроуп, агәыӷра сымоуп мышкызны ҳтеатр анкьа ишыҟаз, Кавказ иреиӷьыз атеатр ҳәа иԥхьаӡан. Убыржәгьы убас иҟалап ҳәа сгәы иаанагоит, сгәыӷуеит. Сгәыӷуеит, избан, абыржәы ааигәа сара ԥыҭк ҵуеит хәыҷык сымхәмарижьҭеи асценаҿы, абыржә Дырмит Гәлиа ииубилеи иазкны, ажәеинраалақәа ирылхны Мадина Аргәынԥҳа аспектакль ҟалҵеит, убра нас спектакльҵас ажәеинраалақәа ҳрыԥхьоит. Убас исгәаԥхеит ҳҭагылазаашьа, ҳаизыҟазаашьа. Издыруада мышкызны ихынҳәыр иҟаз? Са сгәыӷуеит, зегь дара роуп. Изхарасҵо ҳәа иҟоу ауаа ракәӡам, ауаа зҭагылоу аамҭоуп. Избан акәзар, абри аамҭа, абыржәы убри аҩыза апериод ҟалеит, абри амал иахьынҳалан, Уи адоуҳа уаанӡа ишышәҳәаз ишәгәаламшәо, ажәытәан абри аҟазара злоу жәеинраалак аԥхьашьа здыруа данаҳбалак, ҳгәырӷьан, уажәы 15 шықәса аҟазара уаҿызаргьы, уџьыбақәа ҭацәызар, абри иааудыруа зегьы егьи иаԥсамшәа, аха уи аамҭа мцар ауӡом ҳәа сгәы иаанагоит, абри амал азгәаҟрагьы, уигьы ниасны ауаа згәышьуа иааиуеит даҽа периодк, ауаа абри адырра змоу ауаҩы иԥшаара ианашьҭало. Ажәҩан ачыҳәара, аеҵәақәа цырцыруеит, аеҵәақәа цырцыруеит сызбаз. Аеҵәақәа цырцыруеит, изҳәада сҵәыуеит, аеҵәақәа сымоуп гәыӷырҭас. О, аеҵәақәа, аеҵәақәа. Ишәгәалашәома шәара актрисак лаҳасабла шәырдыруа шәаныҟалаз? Раԥхьатәи ароль инасыгӡаз Дырмит Гәлиа ипиеса «Анаурқәа». Убра сыхәмарит ароль, уи раԥхьатәи сусумҭоуп. Убри арахь атеатр ҳанаа усгьы иҳаманы ҳааит, араагьы акраамҭа ҳахәмаруан. Нас Нели Ешба иқәлыргылаз 62, 63 шықәсқәа рзыҳәа аҳәынҭқар ҟьантаз, убри ароль даара акраамҭа исыцрыҵуамызт. Апринцесса. Апринцесса. Абри аспектакль аҳәынҭқар ҟьантаз Нели ианықәлыргыла, лара даара дазҿлымҳан абарҭ аспектакльқәа зегьы ақыҭараҿы иганы идырлырбалар лҭахын цәгьала. Нас абри аҳәынҭқар ҟьантаз убас кресло дуӡӡак гылан, убри инаҳәы-ааҳәуан, ахҭысқәагьы наҳәы-ааҳәуан, убри мацара ықәгылан асценаҿы. Ҳара бжеиҳан адәышаҿ ҳахәмаруан убри иқәыргыланы, хабарак иааҳакәыршаны ахәыҷқәа тәоуп, ауаа быргцәагьы тәоуп. Ани ахәмарра ҳаналагалак, ҳдиалогқәа рҿы даргьы бжьалон. Уа итәазгьы бжьалон. Ажәак сҳәан, аҭак соуит. акресло дуӡӡаҿы, акресло королевское. Убра сықәианы, 24 бымбылцәа ртатата ирылсны, сцәашьжьы аҟаҿыҳәа акацҳауан. Убри сара сҵәыуан. Убри стекстоуп, ишәаҳауа стекстоуп. Ишԥашьҭадырҩи? 24 бымбылцәа ртатата ирылсны, сцәашьжьы аҟаҿыҳәа акацҳауеит. Нас аҵәыуара далагон. Нас ашәа лҳәон: сыцәа сзыцәом, сгәы ҭеиуеит, Генрих, сымш сызкәыхшоу, ԥхыӡла суцны сыла ҩеиуеит, сыбла ихгылоуп узеиԥшроу. Излашәгәалашәои абарҭ ажәақәа зегьы? Исгәалашәоит, уажә иахьагьы исгәалашәоит атекст. Заҟа шықәса ҵхьоу ишәгәалашәоит. Нас ус сарҳәон атеатр аҿы: бара абри апринцесса шьҭа былсрыҵархәын. Шәхымҩаԥгашьа апринцесса лхымҩаԥгашьа акәызма? Егьырахь арольқәа исхәмарӡахьаз, аха нас агәылаханы. Нас иаҳҳәарц ҳалшома уи ароль иаҳа иалышәкаауеит ҳәа? Иара егьырҭ арольқәагьы издыруеит, ус шәҳәоит, схәыҷқәа реиԥш срызнеиуеит ҳәа, аха абри апринцесса лроль иаҳа шәхаҿы иаанхеит, иаҳа иалышәкаауама? Дыпринцессазар. Уи иуҳәар ҟалоит, раԥхьатәи срольқәа ируакын. Насгьы абри Лео Касланӡе дуӡӡа саԥхьа дгылан, сыла дыхгылан, есымша абни ихәмаршьа, ихымҩаԥгашьа. Нас исхәмарқәаз арольқәа маҷӡам, аха ароль бзиа имбакәа угәы-уԥсы зегьы агәылоумҵар, уақәҿиара ҟалаӡом. Ахәаԥшҩы иҿынӡагьы узнагаӡом. Ус как-нибудь ҳәа аурыс иҳәашьа иҟалаӡом. Иҭахны, бзиа ибаны, гәыла-ԥсыла иаԥуҵо ахәаԥшыҩгьы идикылоит. Гәыла-ԥсыла мацарагьы зхом абаҩхатәра ула. Егьа уҭахызаргьы, егьа уҽоуҭаргьы, ҩныҵҟала аҟыбаҩ умамзар, уи ахәаԥшыҩгьы идыруеит иаразнак. Уи иумазароуп, ҳәарада. Иара иахьатәи аамҭазы шәызхәаԥшуа аспектакльқәа рҟынтә еиҳа иалышәкаауа иаҳҳәап, атеатрқәа ара Аҟәа ақалақь хцырак ҳамоуп. Аурыс драматә шәҭахызар, аԥсуа драматә театр, иара егьыс аҿар ртеатр. Иалышәкаауа спектакльқәак рыҟоума? Ҳара ҳаԥсуа театр аҿы даара имаҷымкәа аспектакль бзиақәа ықәыргылан, ибзиангьы иахцәажәахьеит. Уи иреиуоуп «Емигрант», Брисбентәи «Емигрант», Гориа атәым «Ахшыҩ зызрыцҳароу», да? Зурик Гове иқәиргылаз аспектакльқәа даара имаҷымкәа, «Самоубийца», аҵыхәтәантәиқәа испектакльқәа, даара имаҷымкәа аспектакль бзиақәа ықәыргылан, аха аамҭа цацыԥхьаӡа, ахәаԥшыҩ знык-ҩынтә дахәаԥшыргьы, нас уаҳа дааиӡом, ҳәарада. Уаанӡа ҳара ҳтеатр аҿы хәыҷык ахәаԥшцәа рааира уадаҩын. Усҟак исгәалашәоит, «Дон Карлос» ҳәа Нелли Ешба спектакль хазынак ықәлыргылан, Заур Ақәиба ихадоу ароль наигӡон. Убас, убасҟак ибзиан убри аспектакль. Аҩбатәи аспектакль аҿы 40-ҩык ауаа ракәын итәаз азал аҿы. Убас хәыҷык иаҳцәыуадаҩын рымааира. Аха «Аҳәынҭқар ҟьантаз» анықәлыргыла, обком иназааргӡо аӡә даанымхеит, уинахыс аншлагқәагьы ҟалеит, аԥсуа театр ахь ауаа ихо, ахәаԥшцәа еихо иҟалеит. Абри 40-ҩык антәоу шәҳәеит, 40-ҩык антәоу, нас уажәгьы иҟазар ауеит уҩыза аҭагылазаашьа ахәаԥшцәа анмаҷу. Актиор дышԥахәмаруеи, дызлахәмаруеи, игәы злашьҭихуеи? Ана, ҳара ҳахәаԥшӡом шаҟаҩ итәоу. Асцена уанықәла иҟауҵараны иҟоу ҟауҵароуп. Шәгәы канамыжьӡо? Ну, ҳгәы нкаҳалоз ыҟан, аха зегь дара роуп, ҳара ҳтәы ҟаҳҵон. Насгьы абри Наур изҵаара аҭак аҵыхәтәанынӡа иҟашәымҵаӡеит, абри ауаа шәырдыруашәа ианалага, сара Виолетта Ман ауаа сырдыруеит ҳәа хәыҷык даҽакала шәыхқьан ақәҵогьы. Ус еиԥш сгәалашәом. Сара сзын зегьы иреиҳау ажәлар рыбзиабароуп. Акы-ҩба аспектакльқәа рҿы ашәақәа насыгӡон, убарҭ ашәақәа амҩа саныланы санцо, исышьҭарҳәон сашьҭахь. Абри, абарҭқәа роуп сара схаҿы еиҳа иаанхо. Абри исмырԥхашьанда. Абарҭ рыбзиабара, абарҭ ирҭаху сацклаԥшны, иҵегь хәыҷы-хәыҷла иҳарасклап сҟазара ҳәа, абри акәын есымша сзызхәыцуаз. Абри ажәлар рыбзиабара ҳҳәоит, ажәлар рыбзиабара ҟьалан иааӡом ҳәа шырҳәо еиԥш, абри ажәлар рыбзиабара шәара ишәымоу? Ишәнаҭои иара? Ишԥашәныруеи? Ишԥашәҵәахуеи? Ишԥашәыхьчо? Уи раԥхьа иргыланы сара сеигәырӷьоит, саргәырӷьоит. Нас аҭакԥхықәра дуӡӡа. Саԥхьаҟа иҵегь исмырԥхашьароуп абарҭ рыбзиабара насыгӡартә еиԥш, саԥхьаҟа аусушьа. Абри сазхәыцуеит есымша. Агәазыҳәара ҳәа акыр шәымоума, абыжәтәи аамҭазы хымԥада ишәымоуп, аха еиҳарак шәыззхәыцуа? Абри ковид мыжда ачымазара сыннажьит, убри сшьапқәа хәыҷык усҟак исыхәом. Аспектакль аҿы аарлаҳәа сеиҭаҵуа сыҟоуп, убри аҟынтә, шьыри, абри сыхәмарында ҳәа уажәы пиесакгьы аӡбахә ҳәаны исызҳәом. Аха ус епизодқәак сара исаҭәаршьозар, сеигәырӷьаны инасыгӡалоит. Асцена бзиа ишыжәбац еиԥш бзиа ижәбоит. Бзиа избоит. Убригьы сара сзыҳәан маӡак аҵоуп, ауаҩы кыр шықәса, шеи шықәса акы данаҿу, арҿиара ауаа еиҳараӡак, аурыс иажәа ыҟоуп, выгореть, ԥсышәала, ну, игәы нацәыхьшәашәа ыҟоуп. Игәы ақәԥҵәоит. Игәы нақәыԥҵәо, ааи, дабылуеит, инамыцхәны, инамыцхәны ҳәа шәара, еснагь шәара шәзанааҭ аҿы абас апауза ҟамҵакәа есымша шәыҟан шәзанааҭ аҿы, аилашыра зегьы шәныруан. Ишԥашәылшәыршеи, шәызлацәымыхьшәашәеи? Уи ԥсҭазаара, нан. Асценаҿ саацәырҵԥхьаӡа, есымша иҿыцу аԥсҭазаарақәа, ани ароль иаԥуҵо, ус баша иажәақәа ҳәаны акәӡам. Уи игәы-иԥсы зегьы уара иутәны, иҳәашьагьы уара иуҳәашьаны, абри есымша уаназхәыцуа, угәы ԥнаҵәаӡом. Иахьа абри даҽакала исҳәар, абри даҽакала иҟасҵар, абри ишԥаҟалари ҳәа, есымша уазхәыцызар гәыԥҵәара уоуӡом. Виолетта са дшызбо усоуп, абри лара ахьӡ ԥхьан илҳәон еиԥш, ахьӡ аԥша соуп, малк соуп, мамзаргьы дыррак ажәлар бзиа зегьы сырбалап ҳәа хықәкыс икны акәӡам, иара бзиа иахьылбо азыҳәан ауп дахьаҿу азыҳәан, агәра згоит, шәышықәса рышьҭахь акәхааит, адамра илыцҭалгалоит лҟазара. Избан акәзар, ак соунда убри азыҳәа дашьҭаӡам. Зынӡагьы лмоу дахнарҵәошәа лбаргьы лызкажьӡом, избанзар гәыла-ԥсыла бзиа избо дреиуоуп. Шәаналагоз ишәҳәеит абри, ажәеинраала шәаԥхьар шәҭахуп. Атеатр жәларбжьаратәи амш инадҳәаланы, Рушьбеи Џьапуа ииҩыз ажәеинраала актиорцәа ирызкны. Убас дрыхцәажәоит актиорцәа, раԥхьатәи ҳабиԥара ҳактиорцәа дуқәа. Аӡәаӡәала аӡә даанмыжькәа, сааныжьны шәцеит абри адунеи хьшәашәаҿ. Снеир ҳаиқәшәарушь џьанаҭ агәашәаҿ? Дызбарушь аазиз ду еснагь абӷа сызҭоз? Сыгхеи сықәҿиареи блаҵарыла игәазҭоз. Уатәи асцена ирдыдып, Лео, ма уа иҟалап аԥсуаа атеатр ахь инеиуа. Минадора Медеиа лыбжьы еиҭалыргахып, ашәҭыц Анна Дездемона дызбахып. Абри ашәҭыц Анна ани ишәҟәаҿы абра Анна Аргәын-Коношок илызкны иҩуеит астатиа, Анна Бида-иԥҳа ирацәаны ахьӡ ҷыдақәа лырҭахьан ахәаԥшцәа. Иван Тарба асцена апоетесса ҳәа ахьӡ ыҟазар, Анна Бидовна илыхәҭоуп ҳәа иҳәахьан, ари Рушьни Абаҳча сынҭалан, иҳәеит, абас схәыцуа, ашәҭқәа срыхәаԥшуа, срылаԥшуа сышнеиуаз, атамашәҭ збеит, иҳәеит. Абри акраамҭа схәыцуан, Анна Бида-иԥҳа хьӡыс илысҭарызеи ҳәа. Абри убасҟак исгәаԥхеит, атама аԥштәи иара аиҿартәышьеи аԥшӡареи, Анна ашәҭыц лыхьӡыстәит, иҳәеит. Ԥшӡоуп даара. Да. Шәарах иагу ашҳам дыхәмарып, Разанбеи аҟаза игәы цҳафырып, Мишеи Ваниеи ароль иазыԥшума, Иасон Макбет аиҭагара даҿума, Самсони Џьарнаси рлаф кьатеи ԥҵәага, аҳкәажә Катиа аԥҳәыс ԥшӡа нага, Мажареи Лидеи Сергеи еицыми, аҵахҳәарҭаҿы иҟоуп арахь зегьы мцыми, Назим аӷлам аԥаҭхь укума, Марица ахбыџь роль баҿума, Вереи Марусеи Жениеи илахҿыхуп, џьанаҭ агәашәаҿ шәаҳәарак иҿыхуп. Еҭери ароль лумҭар ҟалома, Митиа иқәиргылаша апиеса иоума, Амиран иаԥиҵап иссиру ахаҿсахьа, џьанаҭаа аршанхап Алиоша исахьа. Светлана ақәра наӡа лмоуит, дызшаз дигеит, лыԥсҭазаара имроуит, аӡәы игәырҩа даҽаӡәы изгәаҭом, шаҟа шәыгәхьаазго ҳәашьа сзаҭом. Иҟоума аҿар шәара шәзыԥсахша, Аазиз иеиԥш ажәа неиҵых изҳәаша, актриса ҟазак ҳахьӡ ҭызго, мра лаша мра шәахәа иаԥызҵо, ари адунеи сыҟанаҵ шәымаҵ зулап, шәтеатр аԥарда аасырклап, иасыртлап, аҟазара ду еицҭазыршәо ахҭа, уа ишԥасҭаху сыҟазарц шәыгәҭа. Ус иҩуеит, иҟоума аҿар шәара шәзыԥсахша ҳәа, шәара шәгәаанагарала иҟоума аҿар? Иҟоуп. Ирашәҳәои? Ирзеиӷьашәшьои? Сара исҳәар сҭахуп убас, аԥсуа театр анкьа абжьы шгалоз еиԥш, аԥсуа театр Москва инықәгылоз акритикцәа абри Аԥснынтә иааз театруп ҳәа ҳзымдыруазҭгьы, англыз театр ааз џьаҳшьон ҳәа акритикцәа иазырҳәон. Убри ахьӡ-аԥша иҵегь еихаҳаны, иҵегь дара ирҭаху, ишырҭаху еиԥш, аусура роуо, рхы ӡырырго, рыжәлар ӡырырго, ртеатр иақәгәырӷьо еиԥш аҭагылазаашьа Анцәа ираҭәеишьа. Еснагь абри атеатр иахәаша, аԥсуа культура иахәаша, ашәа, аԥсуа шәа аизҳара иахәаша, аха шәхатәы, шәхазыҳәаны ишәҭахеи? Аԥсуаа ус иҟоуп, рхазы акы ианазыҳәо иацәыԥхашьоит. Маҷӡак иадамхаргьы убри сахаанха. Напы еинаҳкит. Ишәырҭахьоу ашәҭқәа еидукылар, мшынҵас ирацәахоит. Убарҭ ашәҭқәа рахьтә шәгәалашәараҿы, шәгәалашәара аҟынтә имцаӡо, еснагь ишәыцу ашьыҵәра арбану акы ҩбахаз, зегь раасҭа ишәцәыуадаҩыз ажәа асценаҿы аҳәара, шәрольқәа рҟынтәи иҟазма убас еиԥш ҳәоук, абри зҳәара шәцәыуадаҩыз, аха ишәықәшәон убри аҳәоу аҳәара? Раԥхьатәи азҵаара. Уажәшьҭа шаҟа шықәса ҵуеи атеатр аҿы аус зуеижьҭеи, ашәҭ шьыҵәрақәа ҳәарада ирацәаны исоухьан, аха абыржәы ааигәа аспектакль аҿы апремиера ҳаналга ашьҭахь, ӡӷаб, урыс ӡӷаб хәыҷык, абас лнапы лкуп. Возьмите, пожалуйста. Исзеилымкааит абри уажә исылҭар илҭахуи ҳәа. Иааслыркын изгеит. Иаразнакылагьы сахәаԥшыр сыԥхашьеит, аха нас акулисахь ҳанца, иаасыртызар ахьтәы лымҳариқәа. Уи ихахьтәу азы акәӡам, иара иҟалҵаз аҳамҭа уамашәа избеит. Уамашәа. Уаҳа исхашҭраны сыҟаӡам уи. Дызусҭаз шәзеилымкааи? Сара исҭахын даараӡа, срыҳәеит аӡӷабцәа, дышәмышьҭын аспектакль ашьҭахь слыбаауеит, слацәажәар сҭахуп, даанымгылаӡеит. Иарбан роль зинашәыгӡоз абас лгәаҵанӡа? Абри Памела ҳәа абыржәы ааигәа иаҳахәмарыз, убри аспектакль ашьҭахь. Ари аҩыза схаан иҟамлацызт. Уи лара лхатә ԥсҭазаара иацу акоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Лара Памела лроль шәара инашәыгӡоз, лара лсахьа лбеит, лара лыԥсҭазаараҿы иҟазар акәхарын, аинтерес амоуп, ааи. Даара иҳаракны исшеит ари аҳамҭа, аха илзырҟаҵеи аурыс ҭыԥҳа хәыҷы? Шәыԥсҭазаараҿы шәара ишәныруаз акы акәын, ишәзааигәаз акы акәын, ишәцәыцәгьаны ишәҳәоз аҳәоу. Ну, уажәы исыхәмарқәо арольқәа рҟынтә трагедиа дук сымхәмарӡацт. Ус, адраматә спектакльқәа сыхәмарит, аха сара убас исгәалашәоит «Голос родника». Гена Тарба дыхәмаруан афырхаҵа ироль, убри данҭахо. Амыткәма. Амыткәма иҩит Ражьден Гәымба. Убри убас исцәуадаҩын. Атекст сымазар иаҳа исҳәар ҟаларын абни амыткәма аҳәара аасҭа. Аха изулак исҳәеит, исҳәеит, аха сылаӷырӡқәа аанкылашьагьы рымамызт. Иара аспектакль аҿы иахьынӡахәҭаз сыздыруам, аха убас инасыгӡеит. Ҳдырраҭара шьҭа ихҳаркәшоит, иҭабуп ҳажәа ҩбамтәкәа шәахьымҩахыҵыз, аамҭа ахьаҳзышәыԥшааз. Сара дсыздыруам аԥсыуак шәара бзиа шәзымбо. Виолетта Таата ҳәа шәзырҳәоит. Иашангьы ус иҟоуп шәҟазшьа. Ау иҟынӡагьы иацәажәашьа жәдыруеит. Акьаҿ, ахәыҷы, зегьы уажәы ҳара Наур сареи ҳхы ҟәнаҳшьартә ҳаҟоуп шәара ду шәахьҳадтәало, аха ҳара иҳашәҳәашагьы ажәа жәдыруеит. Ажәлар рыбзиабара усгьы шәымоуп, ҳара ҳабзиабарагь хәыҷык инацаҳҵоит, шәҳагымзааит акыр шықәса, шәгәы бзиазааит, ишышәҳәаз еиԥш, хәыҷык ачымазара иахҟьаны сшьамхы кәадахеит шәҳәеит, аха убри шәшьамхгьы иҵегьы иӷәӷәахо, иҵегьы ароль дуқәа анашәыгӡо. TikTok аҿы абарҭ сашәақәа рацәаны нас иҭасҵо салагеит. Ну, 15-ҟа авидеоқәа, 15-ҟа инацны абас иҭасҵахьан. Ааигәа ҩымз ҟаҵӡом абри шәареи сареи еицаҳҳәо ашәа, абри иахьа иаҳҳәаз, «Ҩыџьа нылеит амҩаду», ҭасҵеит. Ҩымз-хымз рыла убри иаҟара комментариақәа амоуп, абри иаанысҵаз ашәақәа зегьы еидукылар, уи аҟара рымаӡам. Убри зегь зыбзоуроу шәа шәоуп ҳәа сгәы рызгоит. Шәышықәса, агәабзиара, агәамч шәҳагымзааит. Толиа, абри уаанӡа иуасҳәон, ахақәиҭра ҳәа группак ыҟоуп Ҭырқәтәыла. Абри дара ртәала иҟарҵеит абри ашәа, даара иргәаԥхеит, убасгьы сзырҩит. Абри аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы абри аҩыза ашәа ҳмаҳацт. Ашәа ргәаԥхеит ари, ҳара ҳҳәашьагьы ргәаԥхазар ҟалап, аха ашәа ргәаԥхеит цәгьала. Саргьы ажәақәак сҳәап, иҿыцу абиԥара рҟынтә иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәоит, насгьы еснагь шәаҳбаларц ҳҭахуп, шәыбжьгьы ҳаҳаларц, апринцесса Виолетта. Апринцесса Виолетта. Иҭабуп, шәарҭгьы ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьасшьоит. Абас шәгәы ҟазҵаша, шәгәы шьҭызхша адырраҭарақәа шәыԥсҭазаараҿы еиҳа ирацәахааит. Шәагымзааит, шәтәыла шәрыгымзааит, шәыжәлар зымаҵ жәуа. Иҭабуп, иҭабуп. Убри сықәлеит сҽыжәланы, аҳаҳаи, сҽыкәдыруп слапа сшәуп. Ахраҿыҩа срывсо снаскьалар, ашьагьы акеҩҳәа исҳәар. Иҵасуа ҵыԥха, иҵа, иҵа, шаҟа уссируи, шаҟа уԥшӡоузеи, Риҵа блахкыга. Шаҟа уссируи, шаҟа уԥшӡоузеи, Риҵа сгәаҵыԥха. Адырраҭара «Аԥсуа культура» ашҭа анҭаҳаҩуа, аԥсуа телехәаԥшра астудиаҿы еснагь лахҿыхроуп, ара ирацәоуп амузыка. Уи азы аҭагылазаашьа ҳзаԥиҵоит ҳдырраҭара амузыкатә продиусер Абзагә Марыхәба. Ҭабуп ҳәа иаҳҳәоит, Абзагә. Аԥсуа культура ашҭа агәашәқәа еснагь иаартуп. Шәымҩахыҵла ҳашҟа, ара ишәзыԥшуп агәалаҟазаара бзиа. Абзиараз! Ҳаибабоит!